Już naprawiłem dni tygodnia. Cicho! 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 Fajne, co? Fajne. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Cicho! Cicho! Albo tak mogę jeszcze zrobić. Pan jest niemieckim agentem. Naciskam guzik i Kaczyński mi gada. Ej, w ogóle jeszcze dopiero wziąłem łyka kawy, więc dopiero teraz obczaiłem jaki mam kubek. Zrobiłem to, dopiero teraz widzę, że mam dobry, no nie? Bo słuchajcie. Nie wiem właśnie o co chodzi. Dzień dobry Antonio DBD, dzień dobry Panna Kone, dzień dobry Alma Armas, dzień dobry Drakana, Dziwiedziu, dzień dobry Szósty, tłumacz Adam, Max M, Angrącka, Devan Kevan, siema Arturo D, siema Joanna Alabaster, Tomasz Maleńczyk, Fruktozaur, Wojtek Gasparowicz, Wikłacz Czerwony, który przypomina, żebyście wszyscy dawali łapki w górę, podpisuję się pod tym. Podpisuję się pod tym. Siema Grzegorz Burtan, szczęść Boże, siema Max M, siema Łukasz, siema Łucja 093, siema Joanna Alabaster, siema Pola Droid, siema Fruktozaur, ale to już mówiłem, siema Żaba Morton, siema Jakub Tylutki, siema Twaszkie, siema Melvin 161, Łucja, to też już mówiłem. Siema Ania Nowicka, pokój temu domowi, pokój temu sprzętowi. Siema Patryk Oczadły, Roller, siema Emmet, siema Skudłaty, siema Michał Dzit, siema Kytebeniarze, siema Wojtek Gasparowicz, czy to już mówiłem? Nie mówiłem, nie wiem. Siema Wojtek, siema NM, siema Marysia, siema Wiedźma, siema Marek Błaszko,
siema, siema Anarkidusza, siema Joanna Słota, siema Zin303, siema Miłoszka Zero, siema Deratpad, siema Punkrock Polska, siema Kim R, siema Czarny, siema Rita Margarita, siema Patrycja RW, siema Andrzejewski. Konkretna akcja, prawa strona, info na Google, YouTube, Avenole, albo Nole, spotkania Polaków. Nie rozumiem nic. Dzięki Tomasz Dzień Maleńczyk za dobry. superczata. A czy na decku będzie odgłos Pytasz, czy na deku będzie odgłos pterodaktyla? Będzie. Będzie. Twaszkie, w kwestii kleru polecam artykuł, tego sobie tutaj na później zostawię. Onet Michowa, słuchajcie, Onet Michowa artykuły przez włączone różne wtyczki do przeglądarki, ale jak dodaję artykuł do Pocketa na Firefoxie, to zwykle się pokazuje z powrotem. Ale z tego co widzę, nie ten. Wyjdziemy z tego, ale nie teraz. Dobrze, siema Kamil Det, siema Kabukow, siema Nomad Staff, siema Tłumacz Adam. Marysia, ty znowu mnie obrażasz mnie na czacie, na moim streamie, na czacie. Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie. Ej, tego Dario to muszę głośniej zrobić trochę, bo on coś taki cichy jest. Ten Dario. Panie Dario, pan musi głośniej mówić. Ale to nie do mnie tak. O, lepiej. Do mnie nie. Lepiej. Marysia to jest specjalnie na takie okazje. Tylko wtedy będę go używał. O, widzę, że w kimś się tutaj budzi komunista. Naszym streamie. Może najpierw związek zawodowy załóż siebie w pracy, co? Może najpierw. Zanim uspołecznisz i rozkłaczysz. Zanim rozkłaczysz mojego streama. Mojego streama. Tymi ręcami moich chłopów. Człowiek dorobi się czegoś rękami swoich widzów, to zabrać mu! Takie to jest myślenie. Jeszcze jeden pan Dario miał być. Tak, Marek Błaszko, ale wiesz co? Tam przy tamtym drugim panu Dario, który mówi, ale nie podobasz mi się, też jednocześnie w tej scenie pizdet, że Robert Więckiewicz. I nie umiem samego Daria wyciąć, tak żeby się pozbyć drącego pizdę Roberta Więckiewicza. Więc z drugiego pana Dario zrezygnowałem niestety. Przynajmniej na razie, może jakoś uda się to zrobić. Ale może w jakiś sposób, Izolda Kawior, Roy Wakadlozi. Włączam spokojnie streamkę, a tu pterodaktyli krzyk. Prawie spadłem z krzesła w robocie. No, a jak będziemy mieli, słuchajcie, na streamie jakiegoś lipka, który będzie mówił ludziom: zmień pracę, weź kredyt, i jak nie chce ci się robić w budżetówce, to możesz przecież zmienić pracę, to będziemy puszczać to. Zmień swe życie, zmień swe życie. Zweryfikuj swe okrycie. No i jeszcze w różnych randomowych porach będziemy puszczać to. Ja pierdolę. W Polsce jak w lesie, kurwa. Nie, w Polsce jak w chlebie obsranym gównem, kurwa. Jeszcze to? System atakuje, mówi rozbójnik Rumcajs. Odpaliłem gilotynę i mi YouTube się wykrzaczył. A można, jak najbardziej. Jeszcze jak? Z polskiej polityki mam tylko 3. Te 2, co wam puszczałem, czyli... Cisza! Cicho!
Pan jest niemieckim agentem. No i jeszcze... Für Deutschland. Aczkolwiek, no zobaczymy, jak się one sprawdzą. Jan Kurpiński, siema, dzień dobry, zostawiam łapkę i polecam każdemu, a potem spierdalam na urlop udanego urlopu, Janie Kurpiński. Udanego urlopu, kurwa. Nie wiem, dlaczego mówię to tak wulgarnie. Po prostu poniosło mnie. Drakana to brzmi jak dobre sample pod jakieś Dark Electro. Wszystko może być dobrym samplem pod jakieś Dark Electro, if you brave enough. I czasami bywa z nami tutaj na czatach Nietopesz, aczkolwiek rzadko bywa z nami na czatach, bo Nietopesz cały czas narzeka, że nie może być na porankach i czysty będą później. I Nietopesz, słuchajcie, Marysia, trzymam kciuki. Siema uskrzydlacz. I Nietopesz zrobił kiedyś mroczne Dark Electro, samplowując mnie tam. Myślę, że nie obrazi się, jeśli wam to puszczę. O ile to znajdę. Oczywiście nie puszczę wam chyba w całości. Może puszczę wam fragment, a w całości puszczę na przykład jutro rano. Czy ja to znajdę teraz? Nie wiem. Aczkolwiek było to bardzo, bardzo miłe. Chyba nie znajdę, bo właśnie sobie uświadomiłem, że zapomniałem wczoraj słuchać mojego ulubionego podcastu wieczorem. Ale jaja. Ale jaja. Kurde, nie znajdę teraz. W sensie wiedziałem, jak to znaleźć, a teraz nie wiem, bo jestem na streamie i nie mogę się skupić na tym. Ale zapomniałem wysłuchać mojego ulubionego podcastu, no. Klaskania z Friends były jakieś takie, wiesz, za krótkie, jakieś takie niewyraźne. Myślę, że jak będzie trzeba klaskać z Friendsów, to będę klaskał osobiście. Proszę bardzo. To jest łatwe klaskanie, więc sam będę klaskał. Sam sobie będę klaskał. Własnymi ręcami. Siema Lewacki Bełkocie. Mało Tomka było w podcaście tym, w sensie w Niezatapialnych wczoraj. Tomasz Maleńczyk. Śmiać mi się chciało z tych pajaców ze Związku Łowiectwa wczoraj, którzy pierdolili coś o ideologii knującej przeciw myśliwym, bardziej antynaukowanego i zideologizowanego środowiska nie znam. No, myślę, że to jest taka trochę polska gra, polski sport narodowy. Tak, to jest podcast Niezatapialni Drakana. To jest podcast Niezatapialni. Kiedyś spróbuję zaprosić kogoś do poranka, jak będę miał dobry pretekst, jak wymyślę dobry pretekst, żeby z nimi pogadać. Gilotyniarsko, chociaż może te zwolnienia w game devie są jakimś pretekstem ku temu, nie wiem. Tak, kurde. Także będę klaskał osobiście. Igę zaproś, please, mówi Roller. No, myślę, że Iga byłaby super rozmówczynią. Nie wiem, czy akurat w tej kwestii, bo oni tam czasami poruszają te kwestie zwolnień w game devie, ale raczej tak. Siema Aro, ale raczej nie jest to jakiś tam ich główny temat. Raczej poruszają, że takie zwolnienia są i tyle. Wiecie, no z tego co kojarzę, to na przykład Iga Ewa Smoleńska jest zatrudniona w dużej polskiej firmie nie wiem, czy bardziej w Techlandzie, czy bardziej w Blueberze, ale na B2B, więc może mieć mało do powiedzenia o związkach zawodowych, ale może mieć... Myślę, że może być dużo rzeczy, których nie... które można chcieć powiedzieć, ale niedobrze jest mówić takiej osobie, jeśli jesteś zatrudniona na B2B w swojej branży.
Tak mi się wydaje. Ona prowadzi więcej laserów i jako podwykonawca aktualnie robi dla Bluebera. No właśnie, bo nie mogła się wypowiadać o Medium, pamiętam, no nie? I ostatnio o Silent Hillu 2, bo teraz Blueber robi Silent Hilla 2. Więc właśnie, więc pracuję jako podwykonawca na B2B. Tomek Pstrągowski, siema Kasper Czerwonka, z tego co kojarzę jest w zarządzie małej, niezależnej firmy robiącej gry. No i chyba jedynym etatowym pracownikiem jest Dominik, który pracuje w PR-ze firmy giereczkowo-mobilnej. Chyba tak wygląda status zawodowo-formalny podcastu Niezatapialni, no nie? O, klaskanie z Rubika albo z We Will Rock You z Sejmu, dobry pomysł. Jeszcze słuchaj, Marysia, za brak klaskania z czołówki twojego ulubionego serialu Przyjaciele, to dorzucę do głosów piosenkę o Maćku, żeby się trzymał. Co ty na to? Roller Tomek by o komunizmie pogadał? No, ciekawe. No, o komunizmie w grach i komiksach mógłbym z nim pogadać. O. Fruktozą. Totalnie Iggy i Tomka bym posłuchał jako gości. Sprzeciwiam się dyskryminowaniu Dominika Gąski. O, dziękuję. I Dominika o giereczkach. Już tutaj się obawiałem, że Dominik jest dyskryminowany. Dominik Gąska. Największy fan serii Assassin's Creed. Kocham to, jak Dominik Gąska opowiada o graniu w Assassin's Creed i nienawidzi siebie za granie w Assassin's Creed. Łatwiej by było, jakby oni cię zaprosili, mówi Roller. Siema Chester. To muszę żeby oni mnie zaprosili, to muszę ciągnąć jeszcze bardziej temat zwolnień, żebym miał też jakiś taki giereczkowy pretekst, który byłby taki mój tutaj gilotynowy, i wtedy będę się wpychał im do podcastu na siłę, będę pisał na ich grupce: ej, może mnie zaprosić do podcastu, zrobiłem odcinek o zwolnieniach w game devie, ej, zaproście mnie do podcastu może, bo zrobiłem wywiad o zwolnieniach w game devie. Ej, słuchajcie, może zaprosicie mnie do podcastu, bo zrobiłem związki zawodowe w game devie zrobiłem, zaproście mnie do podcastu, może mnie zaprosić do podcastu, ej, mordy. Tak zrobię. Emmet, jak Najka, dokładnie, jak Majka do Stanowskiego, nie wiem czy to widzieliście. Najka, Najka to jest ta influencerka katolicka, co jest znana z tego, że ona że robi pałę, że kocha robić pałę. Nie robi. A jak to się człowiek może pomylić? Tak to właśnie jest, jak bardzo dużo będziecie mówili o tym, że nie robicie pały, to ludzie będą was kojarzyli z robieniem pały. Pod robienie pały możesz wstawić sobie cokolwiek. Szczuła na Ukraińców z tego jest tak naprawdę znana, to tego nie widziałem. Ja dowiedziałem się, kto to jest dopiero w kontekście robienia pały. Nie robienia pały, przepraszam. Dostała wyrok za szczucie na uchodźców z Ukrainy? Co wy gadacie? Ja tylko widziałem, że propsowała Brauna już po tym, jak mówiła, że robi pałę. Nie robi pały. Jak dostała, opowiadała, że Brown super, gaśnica super. Siema Ewa, tu i tam. Dobrze Marysia, już nie będę dawał atencji dla Nike. Kiedyś chciałem nie dawać atencji Tomkowi Wiejskiemu, a i tak został potężnym influencerem. Więc no nie wiem. O, herbatkę z cukrem bez cytrynki, ciekawe, to jest ciekawy pomysł, Marek Błaszko. Siema Makosz i Devil. No dobra Marysia, dobra. Jak tak zarządzasz, to dobra. Ale jeszcze tylko przeczytam komentarz Ewy, która biedna przyszła właśnie
Przyszła na streama, a tutaj o robieniu pały. O nie robieniu pały. Nie robieniu pały. Tomek Wiejski to się chociaż ubierze elegancko. No tak. Dźwiedziu. Nie dawanie atencji nie działa, trzeba dewastować. Być może. Nie mam jeszcze zdania. Kiedyś wydawało mi się, że głosowanie portfelem może działać w późnym kapitalizmie, a nie działa. Ludzie kupują Diablo 4 i się cieszą. Znaczy już chyba nie, chyba już mało, ale jednak. Ludzie kupują Diablo 4, żeby nasrać im do ryja i jeszcze się cieszą. Napiję się kawy z cukrem, bez cytrynki. Kiedyś na tym przeklętym medium społecznościowym była wymiana zdań między jednymi z najbardziej łebskich użytkowników tego przeklętego portalu, czyli Marcinem Dobskim i Klimasarą. Jak Klimasara ma na imię? Justyną Klimasarą z SLD. Wtedy. I on tak cytował tego Daria, bo on lubi być gangsterski, jak wszyscy dziennikarze śledczy. Lubi być taki I napisał, napiłbym się herbatkę z cukrem, bez cytrynki. A ona mu odpisała, o ja też, tylko cytrynki nie mam. Czy będę oglądał Żukowską u Mazurka? Czy szkoda zdrowia? Nie wiem, czy szkoda zdrowia, ale jakoś mi przeszło. Chyba nie. Jeśli będziecie bardzo chcieli, to możemy to obejrzeć. Siema Exor, Roller. Polecam odcinek Tomka Rożka o cukrze, ciężki narkotyk. Trochę straciłem do Tomka Rożka szacunek, po tym jak się dowiedziałem, że redaktorem jego programu w kanale Zero jest Łukasz Sakowski. Aleksandra Szelkiewicz, bardzo dobrze, mamy remis, to nie jest najgorsza sytuacja, skoro spóźniłaś się i tutaj, i do pracy. Więc ja nie wiem, czy w ogóle, czy Tomasz Rożek, nie wiem w jakim stopniu Tomasz Rożek w ogóle odpowiada za swoje programy, jeśli ma redaktora, który jest teoretycznie blogerem naukowym, pomijając już to, że to jest Sakowski, okej? Pomijając już to, że to jest Sakowski, no nie? Więc zastanawiam się, w jakim stopniu Tomasz Rożek sam odpowiada za swoje programy, a w jakim po prostu ma gdzieś tam kogoś za sobą, no nie? Ja zawsze jakoś czułem, że z tych dwóch potężnych naukowych youtuberów to lepiej oglądać Dawida Myśliwca. Wydaje się jakiś sympatyczniejszy, tak po prostu, po ludzku się wydaje, siema Gonzito. Dwa, że miałem jakieś takie przeczucie, no nie, jakieś takie przeczucie miałem, tak po prostu, przeczucie, że coś mi w tym Rożku nie pasowało. Trudno powiedzieć co, to jest takie bardzo ludzkie, niczym nieuzasadnione, zwyczajne ludzkie przeczucie, nie wiem, może sposób mówienia, może źle mu z oczu patrzyło, może cokolwiek, nie wiem. Ale myślę tak, o i Kasia Gandor jeszcze, to prawda. Aczkolwiek ostatnio jakoś tak się dzieje, że Kasię Gandor częściej widzę na moim Instagramie niż w moim YouTubie. Tak działają algorytmy, tak działa korzystanie z internetu, niestety. Jak to się mówi, vibes were rancid? Nie wiedziałem, że tak się mówi, ale Tomasz Rożek pisze w Gościu Niedzielnym. On jest konserwatystą, ale generalnie poglądów stara się nie wsadzać do edukacji. Wow, to nie wiedziałem o tym, że Tomasz Rożek jest taką konserwą. Tam jeszcze widziałem wcześniej, ktoś pisał, że głosował na PiS w 2015. Mikołaj D. Tomasz Rożek, katolicki fundamentalista, głosujący na PiS w 2015, ale nie wiem czy później. No to słuchajcie, widzicie, streamy Gilotyny edukują. Mnie na przykład edukują. Makoshi Devil, myśliwiec Sztos, Rożek myślałem, że razem z Rosiakiem się zesrają, ale wybrał jednak Stanowskiego. Że razem się zesrają, ale wybrał jednak Stanowskiego, ten sam vibe. Anarki Dusza, czy słyszałem o zupie we Francji? Nie słyszałem o zupie we Francji.
Eksor jeszcze Zięba z popularnych naukowych. Tak. Uskrzydlacz. Wtedy wyskakiwałyby powiadomienia na YouTube i można by wejść wcześniej na streama na czekajkę. Czekaj, bo widzę, już patrzę, co piszesz. Ja w kwestii formalnej, czy mógłbyś ustawiać streama od razu po zakończeniu aktualnego, na przykład z godziną uruchomienia 7:50 następnego dnia? Pewnie mógłbym. Muszę tylko zobaczyć, jak się to robi. Wtedy wyskakiwałyby powiadomienia na YouTubie i można by wejść wcześniej na streama na czekajkę. Okej. Jodenstein. Dzień dobry, panie Żubrze. Włączam spóźniony, a tu taka bomba. Jaka bomba? Belial jeszcze pisze, że Saifan. Exor, że Astrofaza. Astrofaza też mi się zdarzało oglądać czasem. Radosław Langner, że to przykład człowieka, który przyszedł do TVP, jak PiS demontował poprzednią ekipę. Okej, to nie wiedziałem. Roller, musiałem wygooglować Klimasarę, czy coś robiła ostatnio ciszej od 23 roku. No ja pamiętam, że była jedynie w młodzieżówce SLD-owskiej, a potem jak się SLD właśnie połączyło z wiosną, to nie wiem, chyba sobie poszła gdzieś. Emmet pisze, nieskutecznie stara się leczyć czytelników gościa niedzielnego z szurstwa, ale szanuje, że próbuje. Siema Jakubsowa. Janna Słota, jak będziecie chcieli zapytać co z biologii, to piszcie, robię z tego doktorat. Zbychu, nie wiem o co chodzi, ale naukowe kanały Okiem Chemika na przykład. Nie znam tego kanału, ale ostatnio mi mignął przed oczami po raz pierwszy i pamiętam, że było coś ciekawego, ale nie pamiętam co. Tak, Klimasera to ta, co simpuje Millera, do którego znajdzie się cela. Klimasera w ogóle ma jakieś odpały raz na jakiś czas, no nie? Właśnie takie w stylu starego SLD. Wszechnica.org, najlepsi youtuberzy niektórzy. No słuchajcie, ostatnio moim ulubionym youtuberem jest pan Wojciech Sady. Polecam wam. Polecam wam pana Wojciecha Sady, czy Sadego, nie wiem czy się odmienia takie nazwisko, ale tak, no. Jakubsowa, o czym gadamy? Wiesz co, jeszcze nie wiem. Gadamy chyba o tym, że Tomasz Roszek to katolicki fundamentalista, o tym, że redaktorem jego programu Stanowskiego jest ten Sakowski. I że to pała jest. Andrzej Andrzejewski. Przypominam, kto wie, a info kto nie wie. Konkretna akcja, prawa strona info w necie, Nole, spotkania Polaków. Bo, kurde, to chyba jest do wyjebania, nie? To chyba jest do wyjebania. Sakowski jest w kanale 0, tak, ale w drugim rzędzie, nie przed kamerami. Jest redaktorem programów Tomasza Rożka. Czyli wymyśla to, co Tomasz Rożek ma gadać. Mówiąc krótko. Wojtek Polec kogoś od ekonomii? Właśnie. Właśnie, od ekonomii. Mam napisać jednego maila. I zapomniałem wczoraj. Kurwa. Muszę sobie zanotować. Żeby maila napisać. Tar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 a. Kurwa, ja to mam zanotowane. To jest najgorsze. Pojebana akcja. A, czekajcie, ja miałem tego Andrzeja Andrzejewskiego wyłączyć, no nie? Wyłączyłem, chyba. Exor, ale Rożek też coś tam dobrego robił. Na przykład debankował dużo bzdur klimatycznych i energetycznych, alt-rightowej anty-eko propagandy. No właśnie, co robić z takimi ludźmi? Którzy robią pożyteczne rzeczy, a jednocześnie są katolickimi fundamentalistami? Co z tym zrobić? Czy kancelować, czy nie kancelować? Czy w imieniu sądu
rewolucyjnego wydawać na nich wyrok kancelowana? Co ja mówię? Boliński, co ty mówisz w ogóle? Wyrok cancelingu, czy nie wydawać wyroku cancelingu na osobach, które są katolickimi fundamentalistami, a jednak przy okazji robią coś pożytecznego? Czy znacie jeszcze jakieś przykłady takich osób? Ewa, nie kancelować, tylko zabrać im prawa wyborcze. Łukasz, kanceluj wszystkich, Bóg rozpozna swoich. Dźwiedziu, ważyć grzechy. Właśnie. Zabrać im prawa wyborcze i zakazać wypowiadania się na tematy inne niż w których są ekspertami. Belial, ja bym na 100 zrzucił. Domator, nadstawić drugi policzek. Bóbr rozpozna swoich, mówi Ewa. Ty bober, kurwa! Zobacz jakie bydle. Wiecie co? Są niezłe jajca. Są niezłe jajca, zaraz wam pokażę je. Twaszkie pyta, czy są nowe osoby na streamie? Wydaje mi się, że są, tak patrząc po nikach. Wydaje mi się, że są. Michał Dzit. Jak prawak to kancelować, jak lewak to domagać się złożenia samokrytyki. No dobra, ale widzisz, masz takiego chłopa, który jest katolikiem, to źle. Głosował na PiS, to źle, a jednocześnie jest popularyzatorem nauki. To dobrze. I co z nim zrobić? Co z nim zrobić? Oznacz jako NSW, jak chcesz jaja pokazywać. A to będą niezłe jaja. Ale możliwe, że wam tylko o nich opowiem, zamiast je pokazywać. Tomasz Maleńczyk. Miałem taką wizję. Żubry jako Matka Boska trzymająca karzeła pod postacią dzieciątka. Nad wszystkim nosił się pterodaktyl. Kurde, nie widziałem dawno karzeła. Karzeł znowu jeździ po świecie. Nie wiem, czy nas słucha teraz. Wiem, że słuchał poranków wcześniej. Jeśli słucha, to pozdrawiam Karzeła. Karzeł, pozdrawiam cię. Michał Dzit. 2 grzechy versus 1 dobry uczynek do piekła. W sumie fair enough. W imieniu sądu rewolucyjnego, przekonuje mnie to, w imieniu sądu rewolucyjnego wydaje wyrok cancelingu na Tomaszu Rożku. To jest jego koniec. A, i trzeci grzech? Ma jeszcze trzeci grzech. Łukasz Sakowski, jako redaktor jego programów. To jest trzeci grzech. Tomaszu Rożku, to jest twój koniec. Zostałeś właśnie oficjalnie skancelowany w imieniu sądu rewolucyjnego. Obejrzyj Akademię Pana Kleksa. Kawulski dał osoby niskorosłe, bo są magiczne. Ojej. Powiem ci, że jakoś mnie w ogóle nic nie zachęca do obejrzenia Akademii Pana Kleksa. Tak jak kumam trochę marketing tego filmu, oparty chyba na tym, że właśnie dla ludzi w moim wieku to jest jazda na nostalgię z dzieciństwa i obejrzyj sobie nowego Pana Kleksa. To na mnie to nie działa, no nie? Ja w ogóle chyba przez Gwiezdne Wojny uodporniłem się na nostalgię i na jakieś takie właśnie historie, bo pamiętam, że mówiłem wam o tym zresztą. Nie musisz kupować Kleksa, po prostu kup bilet i zapomnij pójść. Właśnie Kleks w przeciwieństwie od filmów, które chciałbym obejrzeć, jest w kinie u mnie. Co dla ludzi w twoim wieku. Ja też oglądałem przecież. No ale nawet jak ja to oglądałem, to mam wrażenie, że właśnie powinienem powiedzieć dla ludzi w moim wieku i starszych. Bo Kleks to chyba lata 80, no nie? Więc tak, wydaje mi się, że nowe Star Warsy wyleczyły mnie z nabierania się na nostalgię. Nowe Star Warsy i granie w Baldur's Gate'a starego w dorosłości, który już nie był taki super. Rise of Skywalker wyleczyło mnie z nostalgicznego vibe'u. To był ten ostatni, no nie? Tak, bo The Last Jedi był dobry i wcześniej Przebudzenie Mocy było no w miarę spoko, ale właśnie robiące tę nostalgię dobrze. Pamiętam, że ja się bardzo jarałem na Przebudzenie Mocy.
I ta nostalgia wtedy działała na mnie. Ale to już chyba wam opowiadałem o tym w tym streamie, w którym przegięliśmy z tematem Star Warsów i połowa czata krzyczała, że dajcie politykę, dajcie Tuska, dajcie wreszcie Tuska i Kaczora. Musimy mówić o Tusku i Kaczorze teraz. Nie no, jakby ja to rozumiem też, jakby zdaję sobie sprawę, że większość z was nie przychodzi tutaj, żeby słuchać o Star Warsach, ale czasem muszę sobie pogadać o Star Warsach. Albo o... Cieszcie się, że jeszcze nie przyszło mi do głowy, że musiałem sobie pogadać o piłce nożnej, której nie oglądam. Co nie był, ja w Baldury gram przez większość życia i mnie nie nudzą. No widzisz, ale ja grałem właśnie za dzieciaka po razie w 1 i 2. Jak w dorosłości wróciłem do 1, to tak sobie. I teraz czuję, że muszę skończyć tę 1, zanim przejdę do 2. I myślę, że 2 już mnie nie będzie tak nudziła. Ale przede wszystkim w Baldurach to, co mnie odrzuca dzisiaj, a co wtedy lubiłem, to jest system walki. I nawet jak gram... Kirej, siema, zapomniałem zapytać, jak tam żubrze kos. Ty gnoju, ty. Nie no, żartuję. Rozumiem, że to jest żart ze mnie i z tego, w jaki sposób poszedłem oglądać kosa. Avatar DM, dzięki za super chata. Musisz nadrobić Andor, bo warto. Tak, muszę, to prawda. Zrobię to. System walki w Baldurach nie podoba mi się i przez to na przykład nie skończyłem nigdy Tyrany, czyli dosyć nowej, w miarę współczesnej gry z tym samym systemem walki, co stare Baldur's Gate, no nie? Ta aktywna pauza kupowała mnie kiedyś, a teraz mnie nie kupuje. Punkrock Polska mówi, że tylko nie o piłce. Spokojnie, jeśli będę gadał o piłce, to raczej będzie to narzekanie na piłkę. Myślę, że nie będzie to gadanie z perspektywy widza piłki, tylko raczej gadanie o tym, dlaczego przestałem oglądać piłkę. Raczej jest to to, co mnie do piłki zniechęca. Antonio DBD, kiedy nadrobisz Fallouty? Kurde. Nie wiem, na razie zacząłem grać w XCOMa 2. Tak mi się to skojarzyło, bo też trochę sci-fi i też trochę taktyczna turowa walka. Jak poszedłem oglądać kosa, pyta Zbychu. Nadrobić musisz, bo warto. Jak poszedłem nadrobić kosa, mówisz Zbychu, no generalnie jest tak, że u mnie w kinie kos był grany tylko raz. Jeżeli będziesz gadał o piłce, to masz bana. Kos był u mnie grany w filmie tylko raz. U mnie w kinie był grany tylko raz. Specjalny pokaz z gośćmi, z reżyserem, z aktorką. I kupiłem bilet dzień wcześniej, a potem zapomniałem pójść. I jak leciał kos u mnie w kinie, a w ogóle do kina mam rzut beretem. Dosłownie 3 minuty z buta. Która aktorka była, kurde... Mam ją przed oczami, a nie znam jej nazwiska. I nie poszedłem. Kiedy był kos w kinie, to ja w tym czasie grałem w Madranera, w grze o ciężarówce i błocie. I oglądałem z wami Tomasza Lisa. Więc kurwa fajnie. Było pytanie, widziałem na czacie 2 pytania, na kogo Żółczyk głosował. Kurwa, to mnie zawsze śmieszy, słuchajcie. I było pytanie, jaką gram klasą od Emeta. Było to pytanie, rozumiem, dotyczące Baldur's Gate'a. Jak grałem za dzieciaka, to grałem łowcą na 2 miecze, a teraz zacząłem grać w dorosłości, w Enhanced Edition, doszły nowe klasy i zacząłem grać klasą z Enhanced Edition,
się nazywa chyba Dziki Mag. I to jest taka dziwna klasa, że jak rzucasz czary, to czasami niechcący możesz rzucić dodatkowy czar. Zupełnie losowy, zupełnie nie z twojego poziomu. I to jest bardzo śmieszne, bo i tak w tej grze jest safe scamming, dużo safe scammingu, więc jest bardzo śmieszne, jak chcesz rzucić pociskiem magicznym w przeciwnika, a niechcący odpalasz Firebola i zabijasz całą swoją drużynę. To jest super śmieszne. I też w Enhanced Edition doszła postać nowa, typiary, która też ma tę klasę i ona też jest u mnie w drużynie. Więc jest syf i rozpierdol, kiedy dochodzi do walki. Co jest super zabawne. Aczkolwiek granie magami w Baldura 1 jest o tyle chujowe, że mag na niskim poziomie może bardzo niewiele. Nie ma zbyt wiele do poczarowania. I przez większość każdej walki mag, nawet dziki mag, jak już wyprztyka się ze strzałów, to napierdala z procy zupełnie nieproduktywnie. I trochę to irytujące. O jakiej grze mowa? Baldur 1, tak, Baldur 1. Kiedy spotkanie z widzami w barze Witek we Wrocławiu? Avatar DM, łowca to taki myśliwy, no nie? Bardziej, wiesz co? Bardziej taki Wiedźmin. Bardziej taki Wiedźmin jednak, bo możesz wybrać sobie jako łowca wroga klasowego i tym wrogiem klasowym nie jest ryś, wilk, sarna, łoś, ani nawet dzik, tylko jakiś potwór, na przykład gnoll, albo troll, albo Emmet. To, co dziki mag może odwalić pod koniec gry, to masakra, bo później nie masz negatywnych efektów i możesz spamować czary 9 poziomu jak karabinem maszynowym. No, trochę mnie namawiasz, żebym wrócił do tego playthrough jedyneczki z 2 dzikimi magami. Trochę mnie kusisz. Tak, i Grzegorz Burtan jeszcze dodaje, że jest na 1 strzał, jak się jest magiem, bo ma się mało HP. No właśnie. A też kusiło mnie w ogóle, żeby zrobić bardziej magiczną drużynę i wziąć sobie na przykład Edwina. Ale nie zrobiłem tego, bo chyba wszyscy by padali na 1 strzał wtedy. Chyba by się to nie opylało. Słyszałem, że Baldurki i Icewind Dale psuje się robiąc drużynę samych łuczników. Że wtedy jest OP i nikt nie może podejść. Uwaga, lewacki bełkot. Pytanie osoby. Czy wasz kandydat z wyborów dostał się do Sejmu? Głosowałem na Katarzynę Kozulę, więc dostała się. Moi się nigdy nie dostają, bo ja głosuję na Podlasiu. I poprzednio moja kandydatka się nie dostała i w tych wyborach też mój się kandydat nie dostał. Marysia Malczewska, kurwa Wojtek, wyobraź sobie nasze spotkanie. No co, byśmy pogadali o technologiach, no nie? O telefonach, o telefonach, o życiu, o świecie. O nauce. Tomasz Aleksander, wróg klasowy, no. Ej, słuchajcie, może właśnie polski myśliwy to jest taki łowca z ADD-czka albo z Baldurka, którego wrogiem klasowym jest po prostu dzik, no nie? Majszo, po raz grając magiem w D&D wyjebałem całą drużynę RPGową, bo skastowałam na nich sowity Fireball. Grzegorz Burtan w Baldur's Gate 2 super grał się mnichem. Michał Kozłowski wrogiem klasowym jest zawsze kapitalista. O Zbychu Marta Stożek niestety się nie dostała, ale z tego co pamiętam Marta Stożek była bardzo blisko, co? Żeby się dostać. Myślę, że w następnej kadencji może wejść. Łucja 093, czy na spotkaniu na żywo Marysia może dawać bany?
Ale jak masz już czary, to magowie są najlepszymi tankami w grze. A no tak, bo oni mają jakieś tam takie magiczne tarcze, no nie? Zbychów, Baldur's Gate 3, na przykład drużyny samych mnichów. O, ciekawe. Tomasz Maleńczyk, a czy będę streamował Baldur's Gate 3? Myślę, że ja w Baldur's Gate 3 zagram, jak w końcu zrobię 1 i 2. Czyli jeszcze trochę. Bardzo trochę. Punk Rock Polska, nie mówcie głośno dzik, bo jeszcze Możdżonek przyjdzie. Arturo D, mam nadzieję, że na towarzyszka Janoszkę głosowałeś? Tak, tak było. Dobra, słuchajcie, miały jajcury być. Jajca, jajcury. Słuchajcie, jajcury są takie, że... Słuchajcie, jajcury są takie, że... Prawo i Sprawiedliwość. Prawo i Sprawiedliwość. Partia taka, no nie? Nie wiem, czy słyszeliście. Spora partia. W zasadzie największa partia opozycyjna w parlamencie. W ogóle największa partia w parlamencie, żeby było zabawnie. Czy kandydat Żulczyka się dostał? Tak, bo to jest Kobosko. To jest taki, no on pewnie z 1 startował, więc Prawo i Sprawiedliwość idzie w zaparte. Idzie full into Tusk reżim, Tusk dyktator, precz z Tuskorem dyktatorem. Dobrze, kurwa, widzę, że żarty mamy tutaj grane. Precz z Tuskorem dyktatorem i full into reżim, co jest zupełnie bez sensu, tak jak już wspominaliśmy sobie o tym tutaj na streamie, że Kaczyński jest jak... Nie wiem właśnie, o co chodzi. I zamiast pójść w... Tak, dyktator, no. I zamiast pójść w jakąś konstruktywną narrację, to idzie w zaparte, czym jedynie utwardza twardy elektorat, a raczej zniechęca ten taki, który warto byłoby zachęcić, ten taki mniej betonowy. Nie ma to żadnego sensu, wydaje się, z takiej perspektywy pisowskiej. Tym bardziej, że szli w narrację, że mają więźniów politycznych, których teraz sami sobie uwolnili, więc w zasadzie te narracje złagodzili. Myślę, że nie chcąc wchodzić tutaj w niczyją głowę, no nie, ale myślę sobie, że gdybym był takim wyborcą PiS-u, takim nawet betonowym powiedzmy, i myślał sobie tak, jest reżim i więźniowie polityczni. I więźniowie polityczni są i Kaczor, nie Kaczor, tylko Donald Tusk zamknął naszych działaczy opozycyjnych jako więźniów politycznych, ale w zasadzie to nasz prezydent ich uwolnił. Więc co jest, kurwa? Więc myślę, że jakbym był takim betonowym elektoratem PiS-u, to coraz trudniej byłoby mi kupować tę narrację. Dosyć satysfakcjonująco się na to patrzy, nie powiem, no bo jednak wydaje mi się, że przy całej mojej antypatii do Platformy Obywatelskiej PiS-u nie lubię bardziej. Kaczyński to jest pierwszy polityk w historii Polski, który sprawił, że się osobiście czegoś bałem. Jak miał to wystąpienie podczas strajków kobiet, z którego wynikało, że jak będzie trzeba, to wyjdą służby na ulicę i będą napierdalały ludzi. Nie powiedział tego wprost chyba. Czekajcie, muszę to zobaczyć. Co on wtedy powiedział? Jak on to ubrał w słowa? 27 października 2020 roku.
konstytucją artykułu ustawy z 90. Szanowni Państwo, 22 października Trybunał Konstytucyjny wydał wyrok To było to? w sprawie zgodności z konstytucją artykułu ustawy z 93 roku, która zakazuje aborcji, ale dozwala ciężkim uszkodzeniu 93-97, uchylana w 90 Dobra. sposobie wyrażania, ale także obowiązek nasz, obowiązek obywateli. W szczególności musimy bronić polskich kościołów. Musimy ich bronić za każdą cenę. Wzywam wszystkich członków Prawa i Sprawiedliwości i wszystkich, którzy nas wspierają, do tego, by wzięli udział w obronie Kościoła. W obronie tego, co dziś jest atakowane, i jest atakowane nieprzypadkowo. Bardzo często w tych atakach Ja wtedy miałem taki vibe, że to jest takie podkręcenie atmosfery, które rozbestwi jakichś narodowców i potem jak był ten największy protest, największy marsz, to myślałem, że to się naprawdę może skończyć źle. Nie skończyło się jakoś tragicznie. Tam były jakieś takie akcje zaczepno-obronne kilka razy, ale chyba skończyło się to w miarę okej. Między innymi dlatego bardziej nie lubię PiS-u od Platformy. Siema Marcin Gajda. Więc patrzy mi się, no tak, trochę jak nawoływanie jak Trumpa do szturmu na Kapitol, trochę tak. Tak, patrzy mi się na to dobrze, natomiast no nie rozumiem tego właśnie jakoś tak strategiczno-politycznie, co PiS odkurwia i narracyjnie. Więc tym śmieszniejsze jest to, co okazuje się teraz, że ten Wąsik i Kamiński, których ten PiS bronił jak niepodległości, nomen omen, okazało się, że podsłuchiwali PiS, w tym Morawieckiego. Tak przynajmniej donosiło wczoraj RMFFM, że Morawieckiego, a wcześniej Wyborcza donosiła, że podsłuchiwano z PiS-u Suskiego i Terleckiego, między innymi Kuchcińskiego, Bielana, czyli takie nazwiska, kurde, takie nazwiska znaczące, no nie? Takie no Terlecki przecież był szefem klubu PiS, marszałkiem Sejmu. No i kurde, ciekawe jak to wszystko było, bo spotkałem się dzisiaj też z taką teorią, że te wycieki o tym, że PiS był podsłuchiwany, mogą być przeciekami kontrolowanymi przez PiS po to, żeby postawić PiS, polityków PiS w jednym szeregu z ofiarami Pegasusa, żeby dzięki temu władza uniknęła odpowiedzialności. Albo uniknęła chociażby takiej odpowiedzialności, wiecie, w narracji, w mediach, no nie? Żeby uchodziła bardziej za ofiary niż za organizatorów tych podsłuchów. Myślę, że to ciekawy take. Czy w niego wierzę? Kurde, nie wiem. Myślę, że nie takie fikoły się odpierdalały w polskiej polityce. Natomiast jeśli jednak nie i jeśli za wszystkim stał kaczor dyktator, który podsłuchiwał swoich najważniejszych tak naprawdę ludzi, który podsłuchiwał premiera Polski, umówmy się, podsłuchiwał premiera Polski, to jest to kurwa dosyć zabawne i takie kurwa śliskie. Wiecie, często mówi się o dyktaturach
dyktaturach, na przykład o Stalinie często się mówi, że tam nikt nikomu nie ufał, że Stalin dosłownie spał pewnie z karabinem pod poduszką, bo jak słyszał kroki w nocy, to się bał, że go ktoś zaciuka. I już też wspominałem już o tym kiedyś na gilotynowym poranku, że tego typu schematy dotyczą nie tylko dyktatur, ale każdej w mniejszym lub większym stopniu hierarchicznej struktury, gdzie w pewnym momencie możesz zostać zbity ze swojego fotela, ze swojego stanowiska. Zbychu mówi, to pokazuje, jak głęboką paranoję ma skurwysyn. No, to jest właśnie trochę to. To jest właśnie trochę cecha tego typu hierarchicznych organizacji, gdzie jest jak w Star Warsach, no nie? Żeby zająć czyjeś miejsce, jak w Star Warsach u Lordów Sith. Żeby zająć czyjeś miejsce, musisz go zabić, no. To jest ten sam, to jest na tej samej zasadzie. Myślę, że tutaj psychoanaliza i taka psychoanaliza kulturowa tych schematów pokazałaby, że to jest ten sam schemat działania, no nie? Nie mam na myśli psychoanalizy konkretnych ludzi, tylko psychoanalizy. Siema Ania Jano, witam w gronie subskrybentów. Tomasz Maleńczyk, proszę lajkować, bo 144 osoby oglądające, a tylko 50 lajków. Marcin Gajda, kontrola to najwyższa forma uznania. No właśnie, Fox on Rails. Witam, cześć, dzisiaj przy żubrze paznokci robić nie będę, bo zrobione zostały wczoraj przy żubrze. Avatar DM, posłuchali cię żubrze, że swoim politykom najbardziej na ręce trzeba patrzeć, to patrzyli bez skitu. Myślę, że Kaczyński, jeśli chodzi o patrzenie swoim politykom na ręce, to akurat jest role modelem. Drakana, znałem twoje ogłoszenie o łapkach. Słuchaj, nadrobimy to. 142 osoby oglądają wtedy, a tylko 47 łapek w górę. Słuchajcie ludzie, proszę łapkować w górę. Ludzie wam mówią, żebyście łapkowali w górę, to łapkujcie w górę. Jeśli ja wam mówię, żebyście łapkowali w górę i nie łapkujecie w górę, to i to do was nie dociera. To niech dotrze do was, jak inni ludzie mówią do was, żebyście łapkowali w górę. Siema Julo. Siema Julo, witam serdecznie, typa na to. Nie wiem właśnie, o co chodzi. Ej, to siedzi, co? Jak się w dobrym momencie zrobi. Marysia, jak ty mówisz, to też czytam zawsze. Nie wiem właśnie, o co chodzi. Kurwa. Mam mam pomysł, słuchajcie, mam pomysł. Nie wiem właśnie, o co chodzi. Teraz za wolno zrobiłem. Widzę, że czat na ekranie się spowalnia. Nie, się nie spowalnia. Dobrze jest. Tak? Nie wiem. Nomad Staff, ja się na kosa wybieram z rodzicami pojutrze. Łukasz, Great Success, panie Żubrów. W końcu kociołek sobie do obozowiska właśnie kupiłem. W RDR-ku? Kurde, szkoda, Łukasz, że grasz na Xboxie. Aczkolwiek sam dawno nie grałem, bo najpierw miałem grać w Outward, ale też mnie nie wciągnęło jakoś, bo jak zacząłem grać w Outward, to chwilę później zacząłem grać w Mad Runnera. A chwilę później zacząłem grać w XCOMa. A to przepraszam Kiraj.
Przepraszam za nazwanie cię gnojem. Byłem przekonany, że to jest żart z mojej historii o niepójściu na kosa. Muszę sobie dać jakieś przeprosinowe, muszę sobie dać jakiś przeprosinowy dźwięk na na dźwięki. Na razie mogę powiedzieć tylko Für Deutschland. i tyle. Jeszcze raz przepraszam, Kirej. Jeszcze raz przepraszam, naprawdę. Zbychu... O, czat się nadrobił, widzę. Pa, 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 pa. Zostałem DJ-em wersja podlaska, no, dokładnie. Marcin Gajda, zacznij nas szpiegować i wtedy, jak ksiądz Zambony po nikach będziesz mówił, kto nie zalajkował. Muszę jeszcze raz to zrobić. To jest bardzo satysfakcjonujące, ale to jest satysfakcjonujące tylko jeśli trafię w beat. Nie wiem właśnie o co chodzi. Za późno. Nie wiem właśnie o co chodzi. Lepiej. Dobra, na szczęście jak będę to robił na kompie, to będę mógł sobie to precyzyjnie przesunąć. Dzień dobry, Piotr Bizoń. Dobrze było? Mówisz Zbychu? O, Zbychu, dobrze mówisz też. Afrokolektyw, przepraszam, no. Przepraszam. Ja bardzo cię przepraszam. Bardzo cię szanuję i bardzo cię... Nie pamiętam, co tam było. Siema, szmat czasu. Uszanowanko serdeczne. Avatar DM mówi łapki w górę, to się dowiecie, na kogo Żulczyk głosował. Słuchajcie, mieliśmy dzisiaj oglądać film z TVN-u. Ale już jest 9, więc nie wiem. Więc kurczę, nie wiem, mówiąc szczerze, czy będziemy dzisiaj oglądać film. Słuchajcie tego, to mi się bardzo podoba. Donald.pl napisał taki artykuł. Ja się muszę napić. Pod tytułem badanie, dwukropek. Kontakt z naturą poprawia samopoczucie, szczególnie biedniejszym. Jak wynika z najnowszych badań naukowców z Uniwersytetu Wiedeńskiego, regularny kontakt z naturą poprawia samopoczucie i stan psychiczny, szczególnie u osób mniej zamożnych. Istotna jednak jest nie tyle bliskość natury, co możliwość aktywnego korzystania z niej. Marysia mówi, że jutro masz wolne? Dobra, tak zrobimy. Wyniki badania ukazały się właśnie na łamach czasopisma Health and Place, a omawia je Polska Agencja Prasowa. Grupa naukowców przebadała ponad 2000 mieszkańców Austrii, aby sprawdzić, jak kontakt z przyrodą wpływa na ich zdrowie psychiczne. Okazało się, że zmniejsza on stres, pozytywnie wpływa na układ odpornościowy, a także poprawia jakość snu oraz ogólnie zwiększa satysfakcję z życia. Badanie wykazało również związek między odczuciami wynikającymi z przebywania na łonie natury, a poziomem zamożności. Największe korzyści z kontaktu z przyrodą czerpały osoby ubogie, które co do zasady oceniały swój stan psychiczny jako gorszy niż osoby bogatsze. I teraz cytat z PAP-u. Donald cytuje PAP, ja cytuję Donalda. Wy będziecie mogli cytować Żubra cytującego Donalda, cytującego PAP. Osoby ubogie, które odwiedzały tereny zielone kilka razy w tygodniu, czuły się niemal tak dobrze jak najbogatsi uczestnicy projektu, podaje PAP. Szmat czasu mówi, że 2000 to żadna próba. Też mi się tak wydaje. Aczkolwiek ja się nie znam na badaniach naukowych. Trzeba by spytać
Tomasza Rożka. Trzeba by spytać Tomasza Rożka, czy 2000 to dobra próba i czy 2000 osób modlących się to tak samo dobra próba jak 2000 osób nie modlących się regularnie. Wyniki te pokazują, że korzyści dla samopoczucia płynące z odwiedzania przyrody, przynajmniej raz w tygodniu, przez cały rok, są podobne jak przy zwiększeniu dochodów o 1000 euro rocznie. Mówi cytowana w komunikacie prasowym Leonie Fillon, jedna z autorek badania. Korzyści dla samopoczucia płynące z odwiedzania przyrody przynajmniej raz w tygodniu są jak zwiększenie dochodów o 1000 euro rocznie. To pomyślcie sobie, jak będziecie chodzili do lasu codziennie. To tak jakbyście zarabiali 7000 euro rocznie więcej. Alma Armas. 2000 to bardzo spoko próba. No i co ja mam teraz o tym myśleć? Musicie to ustalić teraz na czacie. Czy 2000 to spoko próba, czy nie? Najlepiej jakby kilka podobnych badań było, dodaje Alma Armas. Wojtku, dźwięk na przeprosiny, jesteśmy z programu I'm sorry. No. Exor, czyli jak wypierdolę do lasu tam mieszkać na stałe, to równe byciu CEO, no. Trochę tak, no właśnie, a co jak mieszkali w lesie, mówi Dźwiedziu. Siema do panki. Aleksandra Szalkiewicz, ja mieszkam na wsi i chodzę codziennie do lasu. No ja ci powiem, że czułem się szczęśliwszy, jak niedawno mieszkałem na wsi, niż jak mieszkam w mieście. Aczkolwiek myślę, że może się to wiązać z trochę innymi rzeczami. Dźwiedziu, próba sruba, badanie pod tezę. Uwaga, Nowacki Bełkot. Dla mnie spoko próba to 100 osób i po co więcej. Aleksandra Szelkiewicz, ale bank nie przyjmuje tego jako formę spłaty kredytu. No właśnie, panie Bańczku, bo ja byłem w lesie 2 dni z rzędu teraz. To jest 14 000 euro rocznie. Chyba mamy deal. O, właśnie dostałem maila od banku. Elektroniczne zestawienie operacji. Widzicie? Wystarczy wspomnieć, kurwa, o banku i już, kurwa, już wyłażą skurwysyny. Pierdolone. Ja pierdolę. Jak weźmiesz bank do lasu, to masz spłacone 1000. Piotr Strychalski dodaje, że 2000 osób to żadna miarodajna próba przy takich tematach. Może z 50 000 byłoby lepsze. Piotr Bizoń, a jeśli śpię w stajni, bo nie było miejsca w gospodzie? Aleksandra Szelkiewicz, był taki stary, co się chował w ziemiance w lesie, żeby nie płacić alimentów przez 7 lat i nie wiem, czemu te długi anulowali za ten czas w lesie. Piotr Bizoń, czy wbijacie jajko do owsianki? Co? Co? Jak to jajko do owsianki? Surowe? Czy chociaż do gotującej się, do gotującej się jeszcze takiej, to kurde, to może mieć sens. Tak, te jaja, o których mówiłem, że mają być pokazane jaja, Łukasz i Ewa, to dotyczy tego, że PiS się sam podsłuchiwał. I dotyczy tego, że Kaczor dyktator podsłuchiwał premiera Polski, no nie? Szeregowy poseł. Byłaby beka, jakby zaraz wyszedł news znowu, gdyby ktoś dotarł do tego, że Kaczyński był podsłuchiwany i ciekawe, czy to by świadczyło o tym, że Kamiński i Wąsik działali bez Kaczora dyktatora? Siema Pola Lola, witam w... Kurde, nie pamiętam, co oznacza to powiadomienie. Muszę sobie te powiadomienia zmienić, tak żeby one mi mówiły, co oznaczają jednak. Myślę, że to ma sens. No, ciekawe, czy to by oznaczało, że Kamiński i Wąsik sobie sami podsłuchiwali ludzi?
czy że jednak jest to kontrolowany przeciek, żeby nie było na kaczora dyktatora. Ale słuchajcie, bo przypomniało mi się, dzięki temu, że mówimy o tym jeszcze raz, dycha miesięcznie suba masz, mówi Marysia, a to dziękuję. Uwaga, lewacki bełkot, mi się podoba ten dział HR dla Antify. Mi też się podoba, ale nie pamiętam co oznacza, więc muszę to zmienić. I przypomniało mi się przy okazji tego artykułu na RMF-ie, bo to generalnie jest opcja, gdzie RMF się powołuje na RMF, no nie? W sensie tak. Bla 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 bla, ustalili reporterzy RMF. Ta sprawa, jak dowiedzieli się dziennikarze RMF, była jednym z tematów zeszłorocznego posiedzenia i ścisłego kierownictwa partii. I generalnie mamy tutaj w tym artykule, ja bym chciał go porównać z tą akcją Krzysztofa Boczka. Nie wiem, czy pamiętacie artykuł, nad którym znęcaliśmy się kiedyś na streamie w grudniu, czy już w styczniu, nie pamiętam. W każdym razie jakoś w środku zimy znęcaliśmy się nad Krzysztofem Boczkiem z Okopres, który napisał artykuł o zmianach w TVP i w tym artykule było, co chwila było powoływanie się na anonimowe źródła, powoływanie się na to, że ktoś coś mówi, powoływanie się na to, że nie brakuje opinii wśród pracowników TVP, że coś tam i cały artykuł był zbudowany na tego powodu kocopałach. Natomiast tutaj w artykule RMF, którego autorem jest Krzysztof Zasada, mamy takie, mamy trochę innego rodzaju historię, na przykład taką, że są 84 lajki, jak donosi Ewa i słuchajcie, no tak to my uśmiechniętej Polski nie zbudujemy. I teraz tak, tutaj też są opcje pod tytułem w zainteresowaniu służb byli też asystenci premiera Morawieckiego i ich kontakty. Nasi informatorzy twierdzą, że chodziło o działania procesowe w ramach śledztw, a raczej o zbieranie informacji. Trwać to miało co najmniej 1,5 roku. Akapicik wcześniej. Siema Drakana, też witam w tym powiadomieniu. 147 osób, a 85 lajków. Prosimy o klikanie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za ten głos. Podpisuję się pod nim. I dziękuję też za suba za miesiąc membershipa, bo teraz to widzę, ale widzę tylko na ekranie, a nie widzę tego na podglądzie. Ciekawe. Tak, i mamy akapicik wcześniej. Nasi rozmówcy twierdzą, że część działań służb nie dotyczyła bezpośrednio szefa rządu. I słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja widzę tutaj różnicę między tamtym artykułem Krzysztofa Boczka, w którym było wszystko oparte na anonimowych źródłach i w zasadzie na jakichś plotkach, a tym tutaj, bo jak to czytałem, to właśnie miałem z tyłu głowy tego Boczka zastranego i kurde, nie mogłem oprzeć się takiemu przeświadczeniu, takiemu poczuciu, że tutaj jest to w dużo większym stopniu usprawiedliwione niż tam. Bo tutaj mówimy o jednej konkretnej informacji, że Morawiecki też był podsłuchiwany przez służby i to jest taka informacja, która idzie na jakieś takie zderzenie, no nie? Jak nam nie wierzycie, okej, wytaczajcie sprawę, elo. A tam to były jakieś takie, kurwa, chuje muje dzikie węże. Nie wiem, czy też macie takie poczucie, nie wiem, czy pamiętacie tamten artykuł, nie wiem, czy mam rację w ogóle, bo być może tutaj też powinniśmy jebać po tym, że jest powoływanie się na anonimowe źródła, aczkolwiek, tak jak mówię, wydaje mi się, że siema Subarzak, wydaje mi się, że tutaj jest to usprawiedliwione dużo bardziej. Czy nie mam racji? Czy mam rację? Czy nie mam?
Krzysztof Wójczak. Krzysztof Boczek dostanie nagrodę Grand Press Bless the Bacon. A ty kombajunikiem jesteś. Nie dostaniesz nagrody dla felietonistów. Prawda. Ej, telefon do mnie dzwoni, nieznany numer. Tak. Anonimowe źródła Krzysztof Boczek i bank dzwoniły do mnie. Nie, pani pytała, czy jestem właścicielem domu jednorodzinnego. Dzień dobry, bo ja chciałabym coś sflipować. Ma pan może dom rodzinny? Marysia, to ja dzwoniłem. Nieprawda. Marcin Gajda, kurczę, żubr, nie wiem, czy to obronisz. Pewnie chodzi ci o to, że tutaj są tajne informacje o szpiegowaniu. A szpieg musi być raczej tajny, bo inaczej nie byłby szpiegiem. Wiesz co, no wydaje mi się, że tutaj generalnie, że tutaj też chodzi o to, nawet nie o samo szpiegowanie, no nie? Chodzi tutaj o to, że masz konkretną informację i jeśli taki Morawiecki czy ktoś z PiS-u chciałby ją zdementować, no to czuję, że redakcja jest gotowa na to, żeby pójść się sądzić, bo ma gdzieś dowody na to. I tutaj mamy takie konkrety, jak nasi rozmówcy twierdzą, że część działań służb nie dotyczyła bezpośrednio szefa rządu. Nasi informatorzy twierdzą, że chodziło o działania procesowe w ramach śledztwa, raczej zbieranie informacji. A tam było tego tyle, że nawet nie było jak tego zweryfikować. Tam to się wydawało takie wszystko rozwodnione, no nie? Tutaj dotyczy to jednej konkretnej informacji, która gdyby była nieprawdziwa, no to Prawo i Sprawiedliwość byłoby w stanie to udowodnić. Tak mi się wydaje. Jeśli trzeba, to sądownie. Myślę, że tam po prostu... No tak, myślę, że to jest dobrze powiedziane, że tam to było rozwodnione i dotyczyło 300 000 różnych opinii na różne tematy i z tego był zbudowany cały artykuł, a tutaj mamy bardziej konkret, który no jak chciałoby się zdementować, to by się dało, a tam nie było czego nawet dementować. Tak mi się wydaje. Siusiak taty pyta, czy tu będzie granie w gry. Nie teraz, nie dzisiaj, ale może któregoś wieczoru. Padł na Discordzie postulat streamowania grania w XCOMa, więc nie wykluczam, że do tego dojdzie. Plus Ania Nowicka dodaje, tu jest chyba bardziej nasi dziennikarze ustalili, tam było, słyszałem różne plotki. Trochę tak. Marcin Gajda, okej, ale skoro Morawiecki już u władzy nie jest i nie pełni żadnej funkcji w państwie, to czego się boją informatorzy, że trzeba ich kryć? No myślę, że ci informatorzy mogą być ciągle pracownikami służb, tak mi się wydaje. I głupio byłoby pod nazwiskiem mówić takie rzeczy, będąc pracownikiem służb. Jakby nie jest to tutaj to powoływanie się, inaczej, powoływanie się na anonimowe źródła jest w dziennikarstwie czymś normalnym i jakby samo w sobie nie jest niczym złym. Natomiast tam było doprowadzone do granic absurdu. Tam był cały artykuł zbudowany na tym i na różnych właśnie takich przypuszczeniach, plotkach, doniesieniach. Tam było wręcz, tak jak tutaj wspominała Ania Nowicka, tam wręcz był artykuł oparty również o to, że na korytarzach plotkuje się, że, no nie?
Julo dementuje wiadomość, jakoby robię kanapkę z pomidorem. Ona jest z pomidorem i cebulą. Smakuwa byku. Smakuwa byku. Więc tak, wydaje mi się, że tutaj jest to bardziej usprawiedliwione. Jestem też... Aczkolwiek to nie wiem, no może być może w ogóle powinno się unikać tego typu dziennikarstwa. Nie wiem, czy to możliwe. Być może powinniśmy przedefiniować dziennikarstwo i jebać tego typu praktyki. Kto wie. Pa, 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 pa. Słuchajcie, Tuska sobie zostawimy na jutro, weekendowego Tuska. O właśnie, a propos. Pomyślałem o tym i teraz patrzę, że Brantaleukopsis o tym pisze. Ale myślę, że to już sobie zostawimy na jutro, bo już nie chcę się odpalać na ostatnie 10 minut. Ania Nowicka, no bez anonimowych informatorów to o wielu rzeczach byśmy nie wiedzieli. Pewnie tak. Więc Tuska sobie zostawimy na jutro. Marcin Gajda, wiem, pamiętam tego streama. Mimo wszystko do mnie to nie trafia, bo w dziennikarstwie powinno być jasne wszystko, a jak dziennikarz lub źródło się myli, to pozew. No właśnie, wydaje mi się, że tutaj jest trochę tak, że mam takie poczucie, że jakby faktycznie PiS chciał zaprzeczyć, to może z tym pozwem wyjść, ale nie wyjdzie, bo by go przegrało. Tutaj mam coś takiego, no nie? Tam to było, tam nie było kogo o co pozywać. To było tak napisane, żeby faktycznie czytając, żeby faktycznie autor miał dupochron, żeby go nikt nie pozwał przy okazji. W efekcie czytając to, czytelnik miał wrażenie, że czyta bandę. Stek przypuszczeń po prostu, no nie? Aczkolwiek zgadzam się, Marcin Gajda, z tym, że dałoby to większą odpowiedzialność za słowo. Szmat czasu. Przestraszyłeś mnie wczoraj tym Trumpem. Sprawdzałem, podobno ma ponad Bidenem przewagę. No tak, może tak być, no nie? Może tak być, że Donald Trump wygra te wybory i świat będzie trochę bardziej chaotyczny niż do tej pory. Tważki, śmiejecie się z Pińskiego, a on przynajmniej rozmawia z wiewiórkami. Mówi o tym wprost, nie zasłania się anonimowymi źródłami. Ale zaraz, to Piński też ma ten taki bonmot, że powołuje się na moje wiewiórki do mnie dzwoniły i Wiejski to od niego zgapił, nie wymyślił nawet tego sam? Jeśli tak, to jest jeszcze piękniejsze. Julo, pytanie, czy w waszej okolicy też widzicie wzmożoną aktywność przyszłych radnych samorządowych z Konfederacji, szczególnie od Memcena? Marysia, nie, proszę dziś już nie o zagrożeniach wojną. Tważkie, tak, nie wiem kto od kogo zgapił. No oczywiście jest kto od kogo zgapił. Raczej nie Piński od Wiejskiego. A czy Tomasz Wiejski jeszcze jest dziennikarzem Służby Specjalnej KOM i Historia bez cenzury? Bo z tego co kojarzę, to pousuwał te nazwy ze swoich profili w mediach społecznościowych. Więc może po prostu jak ma już własne zasięgi na YouTubie, to stwierdził, że nie potrzebuje Jana Pińskiego. Marcin Gajda, była prezentacja wszystkich nowych dźwięków na konsoli na początku. Nie wiem czy wszystkich, ale chyba tak, no. Tak mi się wydaje. Nie wiem właśnie o co chodzi. Nie wiem właśnie o co chodzi.
DJ Polak. Wiedźma, możecie mi to wytłumaczyć, dlaczego Trump po tym, co zrobił, ma prawo jeszcze startować? Nie. Nie mogę się tego wytłumaczyć. Natomiast mogę ci wytłumaczyć, dlaczego ma duże szanse na zostanie prezydentem, bo udało nam, czyli Zachodowi, czyli tak samo w Polsce, na Węgrzech, we Francji, w Stanach Zjednoczonych, zepsuć społeczeństwo, popsuć demokrację. Nigdy nie działała jakoś dobrze, ale dzięki mediom społecznościowym, jej ułomności urosły do rangi poważnych przeszkód to zabrzmi brzydko, ale zarządzaniu społeczeństwem i obywatelskością. Kirej, Wiejski wczoraj oświadczył, że nie będzie zajmować się leszczami, bo tylko ogrzeją się w jego ogniu, ale zmuszony jest złamać te zasadzie i opowie o Dudzie. Ale słuchajcie, to było do przewidzenia, że... Znaczy, to jest powód, dla którego martwią mnie zasięgi Wiejskiego, że teraz będzie właśnie miał tego typu wymówkę, żeby nie odbanować mnie na tym przeklętym Twitterze i zignorować to, że dostałem pismo z prokuratury, że nie toczy się wobec mnie żadne postępowanie. Wiejski teraz będzie ignorował właśnie w taki sposób, że on teraz jest zasięgowy i nie będzie dawał atencji trollom. Co trochę pokazuje na tym przykładzie, jak faktycznie dzisiaj może wyglądać debata publiczna, również jeśli będzie dotyczyła poważniejszych rzeczy, no nie? I poważniejszych person. Tomasz Wiejski, Banino Fashion. Nie jestem. Poszedłem drogą kariery osobistej oraz w modę. Pozdrawiam, panie Wojtku. Tylko ludzie dobrze ubrani są wiarygodni. Zaksoja. Zapytam trzeci raz. Skąd wiadomo, że Tomasz Orzech jest katolickim fundamentalistą? Nie widziałem wcześniej tego pytania. Słuchaj, ja się dowiedziałem dzisiaj od Czatowiczów. I tego, że w 2015 głosował na PiS. Myślę, że tutaj za argument za byciem katolickim fundamentalistą może służyć głosowanie na PiS i pisanie w Gościu Niedzielnym. Czy to wystarczy, żeby kogoś nazwać katolickim fundamentalistą? W moich kategoriach oceny tak. Ktoś może się z tym nie zgadzać. Twarzkie. A może Amerykanie też lubią, kiedy srają się do ryja? Może lubią, ale najgorsze jest to, że Ameryka jest na tyle ważnym krajem, chcemy tego czy nie, na arenie międzynarodowej, że jak oni będą srali sobie do ryja, to na nas będzie kapało i pryskało. Więc tak, Marcin Gajda, udało nam się znormalizować patologię, to prawda. Ania Nowicka, o Trumpie to może być jakieś wyjaśnienie u Johna Olivera, muszę właśnie sprawdzić, bo już z miesiąc nie oglądałam. To duża wina też Partii Demokratycznej, która blokuje bardziej progresywne skrzydło. X Kufaleki, X narcyzm Wiejskiego przewyższa Trumpa. Zaksoja, wiewiórki ci doniosły, czyli dokładnie, dzięki za odpowiedź, a polecam się. Generalnie staram się odpowiadać na rzeczy na czacie, jak nie odpowiadam, to może znaczyć po prostu, że nie widzę, ewentualnie nie, to nieprawda, może też to oznaczać, że nie chcę na nie odpowiadać, aczkolwiek no pytanie o Rożka nie należy do tych pytań. Staram się odpowiadać na większość. Emmet jest katolem, ale nie fundamentalistą. Fundamentaliści go nie lubią. Można to tak postrzegać. Może ja po prostu tutaj, jeśli przez to, że sam byłem katolikiem bardzo wierzącym,
to może mam trochę mentalność neofity i każdy katolik dla mnie to z automatu fundamentalista. Może tak być. Zaksoja, jeśli ktoś ma jakieś artykuły o Rożku i jego głosowaniu, to chętnie przygarnę, żeby potem się mądrzyć na imieninach. Sebastian Ryskowski, super odcinek, pozdrawiam moją Paulinkę, która jest dziś pierwszy dzień w pracy, pozdrawiamy też Paulinę, To był bardzo niebezpieczny gest. Rożek jest konserwatystą w ogólnym tego słowa znaczeniu, mówi Emmet, ale nie jest w konserwatywnym odłamie kościoła, jeśli rozumiesz, o co mi chodzi. Rozumiem. Marcin Gajda. Serio? Ja byłem niewierzącym ministrantem. Uwaga, lewacki bełkot. Nigdy nie byłem chrześcijanką, stąd nie rozróżniam idei, kto jest kim. El Camilo. Syndrom odstawienny od katolicyzmu, to jest jak syndrom sztokholmski. Fruktozaur. Żubrze, żeś mnie wystraszył. Kudła, aha, niedobra. Krzysztof Wójczak. Trumpa może startować, bo partia republikańska nie ma na siebie żadnego innego pomysłu. Tak, ale pytanie dlaczego nie ponosi żadnych konsekwencji prawnych na kilka lat po szturmie na Kapitol na przykład, no nie? Marysia, siema, właśnie miałem klienta, który był bardzo niegrzeczny i powiedział mi, że mam być dla niego miła i się uśmiechać, bo jest bezdomny i bezrobotny. Okej. Co mam o tym myśleć? Nie wiem, co mam o tym myśleć. El Camilo, bo takie jest prawo w USA. Dzięki. Słuchajcie, zwijamy pizdeczkę, bo jest 9:30. Więc tak, zwijamy pizdeczkę. Jutro będziemy oglądali balsamiczny, mam nadzieję, materiał z TVN-u. Pamiętajcie o łapkach w górę. Chuje. Co? Idź sobie, pyta. Miałeś coś w rodzaju światopoglądowego trzęsienia ziemi, depresji, whatever przy odstawieniu katolickiego trybu myślenia? Nie wydaje mi się. Dobrze, słuchajcie, tak, łapki w górę. Chuje. Co? Komentarz zostawcie. Zostawcie komentarz o treści "Niech żyje zbrodniczy reżim". Co tam jeszcze? Pamiętajcie, że możecie wspierać opiniotwórczy program o charakterze egalitarnym bezpośrednio na YouTubie, a także na platformie patreon.com/gilotyna i patronite.pl/gilotyna. I jak jesteście osobami patrońskimi na Patronite, to też, nie żeby coś, no nie, ale też na Patronite możecie sprawdzić, czy wam subskrypcja nie wygasła, bo tam wygasają czasami. I pamiętajcie, gilotyna równa się my, mówi Marysia. Tak. Wyklęty powstań ludu ziemi, powstańcie, których dręczy głód. Laski zrodzonymi. Hejeno pono nasi biją w tarabany. Tak. Jak jesteście osobami patro, to nie liczcie na nic. I tutaj, Ewa, oskarżam cię o fake newsa, bo mimo że... Co się dzieje? Siema Julo, witam w... Nie śpiewaj już dziś.
Dzięki Julo za miesiąc membershipu. Słuchajcie, tutaj Ewa, nie słuchajcie jej, bo to jest fake news. To jest fake news, to co ta osoba wam tutaj pisze, bo jeśli, mimo że mamy program o charakterze egalitarnym i staram się nie udostępniać nic osobom patronującym, żeby było egalitarnie, to jednak jest jeden wyjątek od tej reguły, czyli komiks Gilotyna tylko czułość, który można przeczytać będąc osobą patronującą osobą. Tak naprawdę, jak się człowiek postara, da się też go przeczytać nie będąc osobą patronującą, ale nie będę wam już więcej podpowiadał. Jest to do zrobienia. I doktor Akadrakana mówi, wbijajcie na Discorda, bo mamy tam fajną społeczność. To prawda, polecam. Ostatnio sam jestem tam trochę rzadziej niż zwykle, bo trochę mnie przytłacza ilość ilość platform społecznościowych, które mam do ogarnięcia, w związku z pewnymi projektami, o których może kiedyś powiem coś więcej, jeśli wypalą. Ale pamiętajcie, musimy robić lewicowe media w Polsce. Fruktoza urzuć wszystkie sociale, tylko Mastodon. Zgadzam się co do idei, nie zgadzam się co do praktyki, bo wtedy będę mówił do 100 osób. Więc to może być problematyczne. Jan Michał Szulew pyta, co z tym materiałem TVN? Przesunął się na jutro, słuchaj. Przesunął się na jutro. Ania Nowicka-Czywiejski jest nadal na moim Discordzie? Nie ma go. Chyba nigdy nie było. Raczej był to troll, ewentualnie był to prawdziwy Tomasz Wiejski, który nigdy nie wyszedł poza dział powitalny. Dobrze, kochani. Powiedziałem wszystko? Powiedziałem wszystko. Właśnie, Drakana, to jak już na przykład zamiast Drakana mówię doktor Akana, to czy lepiej, żebym mówił doktorka Akana? To będę wiedział, to będę mówił, tak. Łukasz, całe polskie Fedi to 2000 aktywnych userów. No właśnie, to jest problematyczne. Fediversum fajna opcja, fajna sprawa i ja bym też chciał, żeby kiedyś było silniejsze i mam wśród wielu planów, jakie mam na życie, jest trochę dobrze doktorka Akana, chociaż kurde, dużo sylab, ale dobrze. Więc być może ograniczyć się do Drakana po prostu. Więc Fruktozaur mówi a propos Fediversum, ale to tak jak zergowie i protosi, każdy protos jest wart 5 zergów. No to zależy, czy chcesz żyć ze wsparcia patronów, czy nie. Wpadła idea nazwy społeczności, żubruazja, bardzo ładne, podoba mi się. Podoba mi się to. Cisza! Cicho! Dobrze, panie Michale, już się zamykam. Już się zamykam, już się wyłączam. Panie Kołodziejczaku, już nic nie mówię, już. Trzeba już kończyć. A można, jak najbardziej. Jeszcze jak. Dziękuję papieżu. Do widzenia, kochani. Do jutra. Widzimy się jutro o 8 rano. Więcej życia, mniej internetu. Dobrze mówisz, Julo. Czy to się uda? Nie wiem. Ja trochę nie mam życia, wiesz? Elo.
Wyłączyłem? To dobrze. Całe szczęście.